toob ennast välja. Ma ei tea, täna on raske sõita. Ma ei tea, ma ütlesin, ma väga raske, aga see vahepealne lõik, mis tuli hingelda. No just, et kui sa vaidsed sõidad siis ära, kui sa Maxiga üritad koos sõita, siis, siis sõid siis ära küll. Ei tea, mis on kiirelt. Suuk oleks hea kerimistempo. Kõige saaskest kahek on töös. Kolm kilti võitis aega, et Maxiga järgi jõuda. Ma just käikerit peksma jälle. Kõige suurem käik läheb sisse. Naeratage! Ei ole rattaga üle. Täna igavene viimane. Ja punane tuli oli Maxil. Piduri tuli oli põlema. Väga kiiresti, kui läheb igast tead lähe, mis seda pidi. Mulle, kus on peres peal lukku lahti. Peres peal lukku. Sahtel on tühisel. Viimane 3 kilometrit on täpselt lõuna-ida-suunaline.
Tallinniga lähed, siis on vastas suurelline. Ja siis on kaevalt keskus punktini edas hakku välja. Globersi foorumis oli keegi et stress juba kommenteerida topelt. Ja ta oli siin lingid pand täpselt nende ajavõtte kohtadega, kus kohas metsa pani. Et ühel tüübil vist tuld ei saa muu olla. Mida on? Kitsaks läheb siin. Täitsa õppi. Jalad on piima täis juba. Ai!
Sitten täna tööle. Koju küll ei viitsi minna enam. Muidugi. Ma alati mitme päeva varu kaasas. Viis kilo banaane ja 3 kilo täpteid. Peksu. Jääd pingelama ei võta. Tagumist on märge. Thank you.
aeg on hea ära parkida puu taha. Ei ole kuhugi minna, noh. Vähemalt tõi kõik pildi peale. Kõik ta ise käna selle peale. Paluks asfaldid kahe peal. See on nii vähe sõidetud, see on ainult Mäks, kes siin sõidab. Jah, lüüksid jalad. Kõik on korras. Sarved on lähedud. Algus paista. Keegi on mulle küüti tulnud. Kõik on küljes, jah?
läks võtta hoogu maha. Lehet!